Allo IFM spécial Radio Campus مع حسن بالواعر. عسلامة، مرحبا بالناس الكل اللي قاعدين يتابعوا فينا. تو ماضي 3:07. هذه Allo IFM spécial Radio Campus en partenariat avec Estudiants et Campus France Tunisie، مش مع حسين الواعر، مع هشام الحناشي. ما نسلموا برشا على زميلنا حسين، الولده نتاعو تعب شويه، نقول له ان شاء الله باللطف عليها يا حسين. اليوم باش نحكيو على les études d'ingénieur. اذا كان تحبوا تحكيوا معنا زاد انتم في الموضوع هذا، تنجموا تكتبونا des commentaires على ال page Facebook نتاعنا Radio IFM. اما قبل ما نرحب ب les invités اللي بحذايا اليوم، هات نبداو بالربح. باش نسالكم سؤال، اذا كان تدخلوا على ال page Facebook Campus France نجموا تربحوا معنا un test de positionnement Evalangue offert par le centre de langue في l'IFT. السؤال نتاعنا يقول: قداش عدد les étudiants inscrits في ال cycle préparatoire في les établissements publics نتاعنا؟ اذا كان عندكم فكرة على اجابه تنجموا تخليوها في réponse على ال page Facebook Campus France. Allo IFM مع هاجر الحناشي على IFM، احلى راديو. باهي، قبل ما نبداو نحكيو في ال thématique نتاعنا اليوم، هي نسلم ساعة على les invités اللي حاضرين بحذانا اليوم. حاضره بحذانا مدام شهيرة النجلاوي، directrice des études et des stages à l'IPEST. مرحبا بك مدام شهيره. مرحبا بك، merci. juste لقبي حجلاوي. حجلاوي، سامح، مرحبا بك عسيسي، مرحبا، الله يخليك. نسالوا برشا على سي مراد بن سلامه، enseignant chercheur à l'INSAT. مرحبا بك. عايشك. مريقله ذي مستوى صحيحه، هاي ذي الحمد لله. وحاضر بحذانا زاده un jeune و une success story هايلة برشا معانا، سي محمد علي بن عليا، هكا؟ Très bien prononcé. آه يا باهي، الحمد لله. Le CEO et founder de Datagram، startup نتاعك هكا، باش تحكي لنا على شوية اخر، كيفاش عملت ال startup هذيا، شنو قريت، باش نجم تنفع برشا عباد، خاطر انت قصة جميلة جدا، هكا ولا لا؟ Yes. يا باهي. باش يكون حاضر بحذانا زاده نادر فارس، responsable Enactus، باش يحكي لنا عن un événement sympathique. مرحبا بك نادر. عسلامة. عايشك، الله يخليك. donc اليوم كما قلنا باش نحكيو على les études d'ingénieur. خبطنا احنا للشارع التونسي، سالناهم شنو يعرفوا على les études هذوما، les étudiants اللي يقراو شنو الحاجات اللي يقراو، شنو les spécialités، كيفاش نجموا يعديوا ال cursus نتاعهم رايضين ومتهنين وشيخين وعاملين جو. donc نسمعوا باش نقرا، بعد نجاوبوه. Allo IFM مع هاجر الحناشي على IFM، احلى راديو. Quatrième année mathématiques. نحب نعمل les études d'ingénieur في فرنسا. Les études d'ingénieur هما المستقبل. L'ingénieur هو اللي باش يحل الحلول، المشاكل نتاع غدوه، هو اللي باش يلقى الحلول، هو la créativité. برشا حاجات شجعوني، اخترت les études d'ingénieur على خاطر فيهم مستقبل بالحق، تنجم تلقى من بعديك خدمة فيسع وكل شيء. اشرف، élève ingénieur en génie industriel في Polytech International du Lac. Je suis en troisième année. نعدي في l'examen oral DELF C1. En fait, انا عملت licence توا ingénierie. Peut-être je cherche un autre master، يعني MBA ولا حاجة في فرنسا ولا باش واحد يكون polyvalent، باش اكثر des opportunités يتحلوا يعني في ال marché نتاع خدم وكل شيء. سليم هاتفي، j'effectue maintenant les études نتاعي en cycle d'ingénieur. Je suis en deuxième année et j'envisage نكمل عام جاي PFE. En fait, c'est un truc familial معناها، puisque عندي خويا un ingénieur وكل. C'est ce qui m'a poussé باش نمشي le cycle d'ingénieur و à partir من cycle d'ingénieur j'ai eu l'opportunité باش نعمل une semestre d'échange. من هو معناها j'ai vu le côté professionnel في d'autres pays où j'ai vécu plutôt une expérience خلتني je découvre l'ingénierie dans d'autres pays. C'était une expérience enrichissante بالنسبة للعباد اللي ما تعرفش، خاطر l'ingénierie مش كيما في تونس، مش كيما في البلايص الأخرين، vu l'évolution technologique اللي معناها في تونس نجم تقول on a un petit peu de retard. Et à partir de ça معناها أنا plutôt نشجع العباد باش ils découvrent شنو موجود في le monde entier، باش يعرفوا، باش ياخذوا une décision plutôt تخليهم ils fait معناها un parcours يعاونهم هما، يعاون البلاد. Allo IFM مع هاجر الحناشي على IFM، احلى راديو. Donc كنا نسمعوا فيه. باش نبداو معاك مدام شهيره. هي déjà ساعة نحكيو للعباد اللي يخموا باش يعملوا des études في en ingénierie. Donc يقول لك كيفاش الساعة le parcours type، شنو يلزمني نعمل، شنو الحاجات اللي لازم نلقاها انا غادي، ولا les spécialités اللي نجم نلقاهم. و bien sûr ديما يخموا في الافاق، شنو هما الافاق نتاع spécialité هذي؟ Tout d'abord, هو pour accéder au cycle d'ingénieur, il faut passer par 2 ans de préparatoire, que ce soit dans un institut ou à l'école préparatoire qui prépare aux écoles, au concours tout d'abord, enfin national ou bien au concours français, ou bien faire les 2 ans prépa dans un institut ou dans une école معناتها qui prépare de façon directe sans passer par le concours, معناتها le cursus ولا le cycle ingénieur. Donc, كيما قلت من بكري كان فما deux chemins. En fait, بعد فكرت il y a trois en fait. Voilà. خاطر فما deux en fait. Soit, de toute façon, il faut معناتها من ال bac. Tu penses, tu choisis, est-ce que باش تعمل معناتها tu choisis le métier d'ingénieur ولا لا من ال bac. خاطر l'orientation تصير من ال bac باش تدخل l'école préparatoire كيما قلت لك. Soit pour préparer le concours, donc le premier chemin انك تعمل 2 ans de préparatoire في école ولا في institut préparatoire معناتها معينة suivant justement score نتاعك في ال bac, tu seras orienté vers un institut selon aussi les spécialités خاطر فما différentes spécialités في l'école préparatoire déjà. وبعديك vous passez le concours national d'accès aux écoles d'ingénieurs tunisiennes ou suivant aussi votre classement, donc votre score في le concours, vous allez être affecté à une école d'ingénieurs tunisienne زادة qui sont réparties sur différentes spécialités, que ce soit في تونس العاصمة ولا في les autres aussi معناتها gouvernorats معناتها في الولايات الأخرين فما des écoles d'ingénieurs. هذايا بالنسبة لل parcours الأولاني اللي من ال bac تعمل école préparatoire باش تحضر le concours national وبعد تدخل بعد ال concours tu intègres, bien sûr تنجح فيه لازم تنجح bien sûr باش tu intègres une école d'ingénieurs tunisienne. فما l'autre parcours اللي هو من ال bac tu seras orienté vers une école هي direct elle délivre le diplôme d'ingénieur وقتها نسميهم باش تعمل ce qu'on appelle prépa intégrée خاطر direct باش تعمل عامين prépa وبعد ماكش باش تعدي ال concours اللي حكيت معاه عليه pardon وبعديك juste فما des critères معناتها مربوطين بال école elle-même اكيد معناتها كيفاش باش تتعدى c'est معناتها suivant le score aussi, mais c'est plus direct, on va dire direct تقعد في نفس l'école فما des spécialités كيما باش يحكي سي ولاد نتصور على مثلا l'exemple principal هو l'INSAT مثلا c'est une école d'ingénieurs mais basée direct من ال bac تدخل تعمل les 2 ans de prépa وبعد تعمل 3 ans نتاع le cycle d'ingénieur, les études d'ingénieur. Le troisième تفكرت en fait فما ce qu'on appelle aussi le parcours sur dossier. فما شكون يعملوا l'ISET يعملوا 3 ans وبعديك sur dossier ils peuvent généralement intégrer l'une ou l'autre des écoles d'ingénieurs aussi في تونس. هذا حكيت بصفة عامة شنو يصير في تونس mais راهو انا je représente l'IPEST. في l'IPEST on prépare au concours national tunisien, justement il y a 2 ans de préparatoire وبعديك il y a le concours national, donc يمشيو les écoles d'ingénieurs tous, mais principalement on prépare pour les CPGE, enfin les grandes écoles françaises. Donc on prépare pendant 2 ans ce qu'on appelle les concours français. خاطر مش كيما في تونس فما concours واحد في فرنسا فما plusieurs concours suivant aussi les spécialités. كيفاش تصير ال préparation هذه؟ C'est sur 2 ans يقراو عامين في l'IPEST ولا في اي école, enfin surtout نحكيو على فرنسا يقراو bien sûr. Juste نقول حاجه على كيفاش intégrer زاد ندخلوا l'IPEST راهو c'est les معناتها les meilleurs في ال bac معناتها الاولانيين في ال bac تصير ce qu'on appelle دوره معناتها المتفوقين في ال bac يتوجهوا l'IPEST, principalement spécialité نتاع ال maths اكاهو maths اكاهو ينجموا يدخلوا l'IPEST. Donc soit يعدي كما قلنا donc ça va de soi ال concours national ولا نحضروا les concours français, les concours français. Donc عندنا ce qu'on appelle deux filières, MP ou PC وفما la PSI aussi اللي هي la troisième filière qui prépare les كل هذوما معناتها MP c'est maths physique, PC physique chimie, donc c'est des matières justement يقراوهم juste le poids نتاعهم il est différent. فرنسا راهو باش تلقى كيفاش تخرج معناتها c'est juste, c'est important, c'est vrai, je confirme ce qu'ils disent là, c'est important de voir une expérience لبرا وباش تعطيك recul اكثر وباش تشوف vraiment معناتها un autre monde. مش كان فرنسا برك بعضهم généralement يخرجوا راهو ما يبعدوا حتى على فرنسا ويمشيوا ل d'autres pays. Donc بالنسبه l'accès aux écoles d'ingénieurs françaises, en fait كيما نرجع la préparation في l'IPEST قلت لك فما نحضروا لهم justement ces écoles d'ingénieurs. Pour passer tout d'abord قبل ما يدخلوا les écoles d'ingénieurs, ils doivent passer les concours français. كي نقول ce sont des concours معناتها vraiment il y a une variété de concours. احنا on prépare principalement pour quatre concours, je sais pas نسميهم ولا خاطر c'est important. فما معناتها الاولاني فما باش نسميهم بال ordre de difficulté en quelque sorte. الاولاني هو اصعب واحد هو l'ENS X. معناتها déjà فيه les écoles normales. شوفك الراس نتاعها نادر كيفاش عمل، يا قلبي تاع يا قلبي. L'école normale supérieure, bah justement الحقيقة sont معناتها مش déjà معناتها ال pourcentage تاع العباد اللي يمشوا لهم شويه، معناتها voilà، فما quota pour les étrangers، منهم اللي معناتها التوانسة ومنهم les Marocains, ainsi de suite. Donc هذا les concours الاولاني. يقول لك انسان normalien. Normalien. C'est une référence. C'est pas accessible à tout le monde, on va dire. Voilà. بعد فما ال concours commun MIMPAN اللي هو يعطينا l'accès à 10, enfin كل concours يعطينا accès à une liste d'écoles d'ingénieurs françaises. Voilà. Donc فما l'école مثلا ال concours commun MIMPAN يعطينا مثلا accès l'école mines نتاع Nancy par exemple ولا Pont Paris ولا معناتها Télécom Paris aussi، معناتها sont des écoles qui font partie de ce concours là. فما d'autres concours كيما ال concours central, mais الحقيقة احنا pour les étrangers توانسة par exemple, ils sont considérés comme des étrangers، يعديوهم مع ال concours الاولاني mais ils seront sélectionnés après suivant d'autres critères لل concours هذا. يعني c'est juste des conventions ما بين les concours. معناتها شو هو يعدي في تونس l'IPES, c'est un centre d'écrit، يعدي فيه un seul concours, l'écrit d'un seul concours, les épreuves écrites نتاع ال concours commun MIMPAN. وبعد ce concours-là, il sert de banque d'épreuves pour l'autre concours. خاطر يقول لك زايد نعدي انا deux fois، هاكا يعديو un seul concours mais juste les épreuves، معناتها الامتحانات يتحسبوا avec des coefficients différents ما بين ال concours commun MIMPAN وال concours central Supélec. Donc ce sont deux concours différents يعطيو accès deux listes d'écoles différentes. مثلا ال concours central Supélec يعطي les centrales Paris, les centrales كلهم، Nantes، حاسيلو Marseille، الكل نتاع فرنسا، l'école Supoptique, enfin c'est une variété également d'écoles. Donc هذا ال concours الثالث après معناتها CCMP ou concours central Supélec CCS. وفما الاخراني اللي هو le concours commun INP CCINP، اللي هو زاد كيف كيف il donne accès, enfin هما اربعه، معناتها يعديو اربع حاجات، enfin ثلاثة كما قلت لك، فما زوز on va dire مع بعضهم بالنسبة للتوانسه les étrangers. Donc يعديهم في l'IPES، donc يعديو l'écrit راهو وبعد يخرج classement نتاعهم وتخرج la barre d'admissibilité. Donc ils seront مش الناس كلها تنجح فيهم في l'écrit, donc فما un certain pourcentage variable من العام لعام، وبعد اللي نجحوا, donc qui sont admissibles، يمشيو يعديو justement l'oral في فرنسا. وذي الكل يصير généralement, à part العام ناول خاطر فما ال confinement والكل, mais généralement donc يكملوا les écrits في avril mai، وبعد في جوان، اخر جوان، يبداو اللي نجحوا معناتها في l'écrit يخرجوا يعديو les oraux نتاعهم، وبعد تصير justement deuxième sélection على l'oral, il y aura une barre d'admission تويكا. Donc اللي يجيب، وكل concours bien sûr يعدي l'oral نتاعو à part. Donc اذا نرجع ديما فما des concours différents، كل واحد يعمل sélection نتاعو suivant les critères نتاعو pour donner accès à une liste d'écoles, bien sûr, suivant votre score, voilà, suivant le score نتاع l'étudiant, بعد العادة donc l'écrit ou l'oral, score final, يخولوا باش يدخل في école معينة. معناتها هما زادا les écoles par ordre de mérite، معناتها suivant le score. و voilà، هذا بالنسبة معناتها ال cursus principalement من الاول من ال prépa باش تمشي l'école d'ingénieur فرنساويه. Mais il faut dire que الحقيقة راهم les écoles d'ingénieurs tunisiennes aussi اللي تمشي لهم زاده بال concours national، برشا منهم عندهم ce qu'on appelle la codiplomation، معناتها تقرا لهنا وفما des écoles، معليش je donne à titre d'exemple مثلا Sup'Com عندهم convention je pense مع Télécom Paris par exemple. Donc تقرا عام في عامين في تونس والعام الثالث تمشي تقراه في فرنسا وتاخذ à la fois les deux diplômes تاع Télécom Paris ومتاع Sup'Com. Donc الافاق انا ديما نقول محلوله، تحب تخرج il faut juste exceller وكهو، il faut être parmi les meilleurs, que ce soit في تونس ولا لبرا، راهو معناتها les portes sont toujours ouvertes، ومش كان لفرنسا، c'est vraiment vers tout معناتها tous les pays. هو فعليا كان باش نحكيو على فاق بصفة فعليه ما بين الروابط، les passerelles، معناها اغلب المدارس العليا الفرنسية والالمانيه البلجيكيه عندهم ديما الصيغة نتاع ال concours sur dossier sur titre d'accès. وفما حاجه، كلمة لازم تقال مثلا على الانسان، واقع عايشين، واقع ايجابي عايشين تو مده فوق ال10 سنين. برشا شهادة خدمة دروس، المشروع خدمة دروس يعملوه لبرا، que ce soit في لافال في كندا، que ce soit في Gembloux في بلجيكا، في Centrale Lille Paris، ويتفوقوا. بصفة خاصه، وتصير ال passerelle هذيك فيما يخص الافاق اللي انت سيادتك تحكي عليها. انت محمد علي كنت في الجو هذا والا يضحك من بكري؟ تنجم تشاركنا، تحكي هكا نظراتك بكل مراره، تحس expérience sympathique quand même، بعد التعب تلقى حاجة باهيه. C'est une expérience très positive et si j'en suis là aujourd'hui, c'est grâce à ça. Donc, لين عملت j'ai fait prépa. شجعوا خاطر اللي بجنبك مفجوع déjà لا. Moi j'ai fait prépa PC SI, donc ensuite PC, donc pardon. Donc عملت prépa PC, donc majorité des cours, enfin des coefficients, c'est maths et physique, avec de la chimie. Et ensuite j'ai intégré Centrale Paris. Donc j'ai eu cette école d'ingénieur, قريت فيها 3 ans. J'ai eu l'opportunité de faire un échange aussi à Singapour. Du coup, ça m'a fait voyager. J'ai passé un été à Shanghai, قريت فيها du chinois. Et en dernière année, j'ai créé ma start-up. باش نحكيو عليه شوية اخر juste start-up نتاعك، اما قبل هذه باش نعاود نرجع لكم بال question، خاطر généralement العباد اللي تخرج تقرا البرا تقول لك باهي كي نتعدى انا بالصعوبات هذه الكل ونعدي les concours ونقرا على روحي بالقدا ونجحت وتعديت ومشيت وصلت لفرنسا. فما برشا عباد يسالوا على bourses وعلى المساعدات اللي نجموا هذوكم هما ساعات اللي نجموا يوقفوا الدنيا الكل. يقول لك القراية باهي كي نقرا، اما الفلوس انا كيفاش نجم نجيبها باش نجم نكمل القراية هذيك؟ est-ce que les bourses هذوما مربوطين ب score اللي انت تجيبهم في les concours هذوما ولا كيفاش ال processus نتاع les bourses هذوما؟ بالنسبة les écoles d'ingénieurs françaises, en fait, il y a une liste définie par le ministère. Une liste qui donne accès voilà, qui donne droit à une bourse de l'État tunisien. هذا بالنسبة اللي باش ياخذوا معناتها une bourse pour étudier ولا pour entamer le cycle d'ingénieur France. Cette liste fait une dizaine ou la douzaine d'écoles qui font partie à la fois des trois concours. ما انا سميت لك اربعه، فما un quatrième concours, aucune école de ce concours n'est boursière. ديما نحكيو على اللي يصير في تونس معناتها par rapport اللي باش يعديو وباش يخرجوا. Donc parmi les on va dire l'X les écoles sont boursières, mais pas toutes les écoles aussi, à part deux. فما واحدة منهم en fait ماهيش boursière pour la simple raison خاطر حالة elle a une convention avec l'ENIT اللي هي l'ENSTA، donc يمشيوا لها généralement من l'ENIT. يعني l'ENIT معناتها يعمل عامين prépa ويمشي يدخل l'ENIT ويعمل هوني يعدي عام بركة en fait، وبعد يمشي كيف كيف. ديما فما la sélection, c'est une histoire de sélection, d'être parmi les premiers. يمشي donc il intègre cette école هي qui fait partie du concours MINPAN, d'accord. فما les écoles centrales زاد كلهم presque boursières à part deux، وفما les autres écoles نتاع CCIMP اللي ماهمش boursières de l'État tunisien. Donc شمعناتها boursière؟ فما une certaine bourse، معناتها une certaine somme de bourse يعطيها ال ministère, donc il suffit d'intégrer وكاهو l'école. معناتها تنجم généralement تكفي، على خاطر في فرنسا حسب نتصور محمد تعدى بال expérience. Bon, انت vous étiez boursier؟ Non, non, j'étais pas boursier, mais le rythme, enfin le style de vie d'un étudiant en prépa, il est pas très grand, donc tu passes ta journée في ال librairie تقرا معناتها، donc c'est pas ولا في البيت. ولا في بيت. Donc voilà, en principe, d'après les retours نتاع les étudiants, ça va معناتها quand même, c'est acceptable, on va dire. Bien sûr يقعد راهو فما شكون ديما ال retour ولا les expériences اللي راهو فيهم، فما شكون ils intègrent des écoles qui ne sont pas boursières par l'État tunisien, quand même يمشيو يقراو ويلقاو des solutions. فما ينجموا ياخذوا des bourses déjà من فرنسا، وفما des formules genre معناتها يبداو يخدموا ويقراو فرد وقت معناتها، mais c'est l'école qui garantit ça en quelque sorte. C'est une formule entre entreprise et معناتها قرايه. Par exemple, احنا خاطر نعرفوها في ال Sup Optique, c'est une école très prestigieuse معناتها qui fait partie من ال concours Centrale, mais ماهيش boursière malheureusement. يمشيو لها من l'IPEST, les étudiants de l'IPEST، وغاديك يلقاو la formule. فما les bourses d'alternance aussi زاد تعطيهم الوزاره اللي هما à part هذوما، à part les bourses destinées vraiment les écoles هذوما boursières، فما ce qu'on appelle les bourses d'alternance اللي qui concernent tout le monde en fait. Après tout, اللي يحب يمشي يقرا لبرا، فما اللي يعملوا les thèses, les masters aussi, donc فما ce qu'on appelle les bourses d'alternance، وفما زاد اللي يمشي على حسابه معناتها finalement يدبر راسه. سلك الامور. Voilà, فما. فما عباد qui sont capables en fait de faire ça. باهي، هو en fait قلت اللي يمشي على حسابه نجم يسلك اموره، خاطر نعرف اللي القراية نتاعهم يلزمك 24 ساعة وانت تقرا. est-ce que ينجموا يلقاو رواحهم يخلط يقرا ويخدم en même temps باش ينجم يدبر راسه غادي، ولا هو وحده ما عندوش bourse؟ الحقيقة لهنا ما نعرفش، خاطر لا، خاطر نحكي على الخدمه. تحكي على مرحلة التحضير ولا مرحلة التكوين؟ والله ما نعرفش، قول لي انت. كيف كيما مرحلة التحضير، كما قال لك هو عاش، ما عندوش الوقت باش حتى باش يمشي للسينما معناها، لكن في مرحلة التكوين ينجم يوفق. فما les passerelles كثروا راه، علاوه على الاتفاقات اللي تنجم تلقاهم راه ما بين المدارس، ال coopération ولا ال cooptation ولا اللي هو فما حاجات، اذا كان الادارة نتاع المدرسة حتى التونسية نشيطه، on peut établir معناها des liens، des conventions، معناها c'est متداوله. يعطيك الصحه، عايشك، الله يخليكم، يعطيكم الصحه. tout de suite محمد علي باش نحكيو معك على داتا جرام باكثر تفاصيل في ال success story نتاعنا اليوم. success story. سي محمد علي، مرحبا بك مرة اخرى بحذانا لهنا. donc باش تحكي لنا على startup نتاعك داتا جرام. هو en fait انت بديت تحكي شوية على شنو قريت وشنو عملت وكالبدايه هذيك، juste ما نعاودوهم مع بعضنا، وقلنا كيفاش انت خممت باش تحل ال projet نتاعك هذايا داتا جرام. اما هي نحكي ساعة قبل على ال parcours نتاعك قبل. donc نبداو الحكاية من الاول. اي صحيت. Donc le thème aujourd'hui, donc c'est les classes prépa. Donc comme je vous ai dit tout à l'heure, عملت un parcours classe prépa في باريس. Donc مشيت من بعد الباك تاعي في تونس، طلعت لباريس. J'ai fait une classe préparatoire scientifique. J'ai eu mon concours donc à Centrale Paris. J'ai intégré l'école en 2009. Donc j'ai fait mes 3 ans, c'est 3 années de cycle ingénieur. Donc في les 3 années هذوك عملنا برشا برشا حاجات. Donc c'est une école généraliste. Donc ما فماش une spécialité. En fait تلقى روحك تعمل في une cinquantaine de matières. Ça va de la thermodynamique, mécanique des fluides, théorie de la relativité, jusqu'à des choses comme gestion d'entreprise, comptabilité, finance. Donc en fait, c'est un spectre de disciplines qui est très très large et qui a valu le nom à ces écoles-là d'écoles généralistes. Et d'ailleurs, on dit dans ces écoles-là, on nous apprend rien sur à peu près tout. Donc c'est un peu la devise. تعمل شوية منا شوية منا شوية منا. On te met le pied à l'étrier معناتها sur chaque discipline. ومن بعد, celui qui veut approfondir la discipline هذيك, il a les bases, il a ce qu'il faut pour continuer tout seul. Et on le voit من بعد في les diplômés اللي يشد ثنية les banques، اللي يشد ثنية ال conseil، اللي يمشي plutôt côté tech، donc يخدم برشا technologie informatique. Donc chacun après va choisir sa voie et approfondir ses connaissances et devenir expert de cette voie-là. Mais en tout cas, on a tous le même point de départ. نخرجوا كلنا من l'école à peu près avec tous les mêmes connaissances. Bon, c'est vrai qu'il y a des en troisième année, il y a une majeure, donc on va approfondir un peu plus un champ plutôt qu'un autre. فما اللي يعمل majeure finance، فما اللي يعمل majeure génie industriel، فما اللي يعملوا computer science. Donc chacun se spécialise un tout petit peu, mais c'est pas vraiment de la spécialisation. باهي، وانت كيفاش قررت باش تحل الداتا؟ Alors, أنا, je savais toujours pas ce que je voulais faire en troisième année d'école, donc je commençais un peu à stresser. J'avais toujours aucune idée de ce que je voulais faire de ma vie. وقتاش فهمت روحك؟ Alors, وقتاش فهمت روحي؟ En fait, c'est les voyages. On a parlé des voyages tout à l'heure. أنا, les voyages, ils m'ont beaucoup appris sur moi-même, sur plein de choses. Tout ce qu'on t'apprend pas à l'école, en fait. Et lors de mon voyage à Singapour, j'ai passé quasiment un an là-bas. C'est là-bas que j'ai rencontré en fait d'autres entrepreneurs ou des gens qui ont lancé leur boîte là-bas, souvent des expatriés, parce que ce qu'on retrouve à l'autre bout du monde, c'est des gens qui ont quitté leur pays et qui se lancent dans un domaine qui les passionne. Moi, j'avais rencontré des Français à l'époque là-bas qui avaient quitté la France, qui avaient créé des اللي حل boulangerie، اللي حل société de conseil، كل واحد معناتها dans son domaine. Mais c'est ça, en fait, c'est le concept de construire quelque chose معناتها de A à Z. C'est ça qui m'a plu dans l'approche de l'entrepreneuriat. Et ça tombait bien parce que la même année, je passais en troisième année في Centrale, ils créaient la filière entrepreneur, c'était tout nouveau. Donc توا, il y a pas mal d'écoles qui proposent un parcours d'entrepreneur, mais à l'époque, enfin à l'époque, je suis pas si vieux, mais c'est en 2000, là on parle de 2011, 2011-2012. Donc à l'époque, il y avait pas, il y avait très très peu d'écoles qui préparaient les étudiants à cette voie-là, parce que cette voie-là, elle était شكون كان يحل sa société معناتها؟ C'est surtout dans le milieu des grandes écoles, on nous formait tellement à des postes de haute responsabilité que ça semblait être un gâchis en fait de jeter tout ça à la poubelle et d'aller lancer sa boîte avec tous les risques qui sont associés. Donc finalement, j'ai choisi cette filière. On était 20 à l'époque sur une promo de 550. C'est pour te donner une idée du ratio معناتها. Il y avait très très peu de gens qui étaient معناتها intéressés pour suivre cette voie-là. Aujourd'hui, ça a changé. Il y a énormément de gens qui font ces filières parce que l'entrepreneuriat, il a eu une très bonne pub sur ces dernières années. C'est un modèle de معناتها un modèle de vie qui est assez promu dans tous les pays توا. Surtout quand il y a des crises économiques et tout. C'est vraiment le modèle que, à chaque fois, la société met en avant. Parce que c'est une solution aux problèmes économiques. Et du coup, à l'époque, donc on était une vingtaine, on avait tous à peu près une idée, un projet. Il fallait avoir une idée معناتها. Même si c'est une fake idée. حاول تحكي شويه بالعربي. Ok. نحاول. كل لازم عنده فكره pour créer sa boîte. حتى كانك ماكش تعملها en fin d'année، فما اللي باش يحل ال société نتاعو، يحل الشركه نتاعو بالفكره هذيك، وفما اللي juste معناتها d'un point de vue académique حاجته بالفكره هذيك باش يعمل les cours و les sessions، نعملوا plein de workshops وحكايات هكاك. Donc انا j'avais une idée à l'époque ولقيت un collègue زاد معايا في السنترال زاد حتى هو عجبته الفكره نتاعي، donc il était partant باش نعملوها مع بعضنا. On s'est associés، حليناها من بعد l'école. Bon, c'est pas Datagram, la société هذه. En fait, j'ai fait trois sociétés avant Datagram. سامحني. J'ai fait trois sociétés. ياسر قدم. J'ai fait trois sociétés avant Datagram finalement. Et en fait, Datagram, l'histoire de Datagram بدات قبل Datagram. خاطر ce qui m'a permis de faire Datagram et de réussir dans ce que je fais aujourd'hui, c'est aussi les échecs que j'ai eus avant. Et j'ai eu trois expériences entrepreneuriales qui se sont soldées par un échec. معناتها سكرت الشركة من الاخر، خسرت فلوسي، خسرت وقتي. Bon, ça c'est en apparence. هذا c'est en apparence. ليه؟ خاطر هو c'est كان ما عملتش الغلط هذوكم راني ما وصلتش في ال point اللي انا فيه تو. Comme on dit dans la vie, je crois que c'est Nelson Mandela qui disait ça, dans la vie, je ne perds jamais, soit je gagne, soit j'apprends. Donc, معناتها sur le moment ça fait mal معناتها كي معناتها تخسر contrat ولا ما توصلش تخلص les salaires تاع خدامتك ولازمك تسكر société، c'est des choses, des expériences douloureuses. اما من بعد بالوقت وكي تعمل introspection زاد على روحك وتفهم علاش ما نجحتش في التجربه هذيك، c'est ça en fait اللي باش يخليك تنجح مره اخرى. Donc c'est une école de la vie تنجم تقول. باهي، كي عملت داتاجرام مشيت معاك هكا ولا لا؟ لقيت صعوبات قبل الفشل نتاع les trois sociétés الاخرين؟ Ça va، مشيت معاك طول، donc تعلمت برشا من l'expérience اللي فاتتك قبل. والله حد التوا je pense que enfin on est sur une très bonne voie. Et société توا عمرها عامين ونص. On est 20 personnes, 20 employés ما بين تونس وفرنسا. Donc عندنا bureau في باريس و bureau في تونس. Donc عندنا شطر l'effectif c'est des Français وشطر الاخر توانسه، وعندنا زاد نخدموا مع des Ukrainiens، مع برشا عباد، معناتها نخدموا احنا remote. Donc عندنا بيروات اما نجموا نخدموا زاد في ديارنا، نجموا نخدموا في coworking et donc on autorise احنا ce style de vie معناتها pour tous nos employés. Donc société عمرها عامين ونص، عندنا une vingtaine d'employés، نخدموا مع des clients prestigieux كيف دانون، كيف ميشلان، كيف هاينكن، donc des grands groupes qui nous font confiance. وسهل انك تدبر des contrats مع عباد كيما هكا ولا لا؟ Pas du tout, c'est très difficile. En fait في ال domaine. احنا ما انا ما قالوليش حكايه صعيبه، donc بديت بهذيك ومن بعد فهمت اللي c'était la voie la plus difficile. En fait, la voie la plus facile, c'est toujours les petits clients. Le PME, تبدا مع PME. ومن بعد كي تبدا تكبر، تكبر ال société نتاعك وتقوي ال notoriété نتاعك ويبدا عندك plus d'expérience في ال gestion client، في التكنولوجي نتاعك، وقتها تطلع في ال marché نتاعك و tu signes des plus gros clients avec des grandes sociétés. Le problème de s'attaquer à des grandes sociétés trop vite، ينجموا يقتلوك، خاطر يتعبوك معناتها ب les process نتاعهم، les procédures، les contrats، عندهم les avocats، يخلصوك من بعد در قداش. Il y a beaucoup de problèmes, enfin, ou حتى la prise de décision elle est longue. خاطر فما برشا عباد ils décident est-ce qu'on part avec toi، est-ce qu'on part avec ton concurrent، des appels d'offres. C'est beaucoup plus complexe. Donc انا الحقيقة بديت بهم خاطر j'ai eu une opportunité، لقيت un premier client، c'était Michelin à l'époque. ما les marques. Un manufacturier dans le pneumatique. قلتها برشا مرات en plus. Et donc انا par hasard معناتها j'ai eu ce premier client، c'est صدفة معناتها، c'était une opportunité، je l'ai saisi، صححت ال contrat ومن غادي بدينا deuxième client، troisième client et ainsi de suite. Et là, on continue à se développer. On fait، عملنا عملنا malgré le Covid وال pandémie، عملنا x3 في ال chiffre d'affaires نتاعنا. ما شاء الله. ومازلنا نكملوا، on recrute. وكان s'il y a des jeunes d'ailleurs qui écoutent cette émission et qui ont envie de s'investir في une jeune société dynamique qui a envie de vivre une expérience entrepreneuriale، on recrute في beaucoup de domaines، في ال data science، في ال software development، في toutes les disciplines liées لل IT. باهي، يعطيك الصحة محمد علي، الله يخليك، نعاودوا نرجعوا لك شوية آخر. sinon احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل ال4 نتاع العشاء، شوية آخر باش نحكيو معاك نادر وتحكينا على les événements نتاعك. ما تبعدوش بعيد، هنا راجعين. تسمعوا في Allo IFM spécial Radio Campus مع حسن بالواعر. رجعنا لكم من جديد، مكملين مع بعضنا من توا حتى يكش لل4 نتاع العشيه. معنا سي نادر فارس، مرحبا بك سي نادر. عسلامة. عايشك، الله يخليك. انت responsable Enactus هكا ولا لا؟ ex team leader وتوا membre Enactus Enat. Enat. باهي، خلينا نحكيو ساعة على Enactus قبل وبعد حكينا على les événements اللي جيت باش تحكي عليهم اليوم. باهي، en fait Enactus هي organisation internationale à but non lucratif، تعملت من الاول في امريكا عام 1975، موجودة في بلدان العالم الكل وكما في تونس موجوده. Enactus Tunisia elle chapeaute اكثر من 80 équipes Enactus موجودين في les universités الكل. Enactus Enat معناها club من ال club في l'Institut national agronomique de Tunisie، fondé من عام 2018. Donc نخدموا على tout ce qui est entrepreneuriat social، donc à travers la création des projets à impact économique، social et bien sûr environnemental. Les projets اللي نخدموا فيهم في Enactus Enat هما deux projets، الاولاني اسمه دوليشا والثاني اسمه Water Rose. ندير projet دوليشا. En fait هو c'est un circuit écotouristique éducatif basé، من الاول عملناه في ولاية بنزرت في سجنان، وبعديك عملنا duplication نتاعو ال projet هذايا في منوبه في طبربه. Donc هو شنيا؟ اول حاجة نشوفوا معناها zone تبدا ماهيش valorisée برشا alors que فيها une richesse معناها naturelle وفيها des produits. Donc في طبربه لقينا انه معناها بالتعاون مع ال coopérative للاقمار البي لقينا انه معناها ثم richesse naturelle برشا وفما des produits à valoriser، منهم variété نتاع قمح معروفة اسمها قمح المحمودي اللي هي autochtone تونسية qui s'adapte bien لل climat tunisien ومعناها فيها productivité باهيه والكل. Donc احنا حاولنا نشجعوا على ال variété نتاع القمح هذيا à travers les produits كيما الكسكسي وكيما النخاله وكيما الفارينه، ثم زاد العسل وفما les plantes aromatiques médicinales نتاع ال zone هذيك. ونحاولوا احنا معناها grâce القراية نتاعنا والكل en agronomie، خاطر ما نقراوش كان فلاحه، معناها نقراو économie زاد ونقراو gestion، حاجات هكاك معناها الكل. حاولنا نعملوا la commercialisation des produits هذوما à travers des foires كيما ال foire اللي في ال centre culturel sportif نتاع المنزه 6 à partir de 24 jusqu'à 28، وثم ال foire اللي في l'UTICA le 1er، le 2، le 3 avril en partenariat avec l'IFE International Fairs and Exhibition. هذا concernant دوليشا. فيه زاد aspect éducatif اللي هي معناها احنا نجيبوا des enfants مع des écoles باش يتعلموا ال cycle de production نتاع les plantes هذوما، وزاد فما des ateliers d'entrepreneuriat والا de valorisation de déchets. Donc déjà, nous sommes en contact avec cette école déjà pour faire le circuit éducatif. نتعدى ال partie الثانية اللي هي projet Water Rose. مازال عندك وقت. Ça va، شوي هكا شوي هكا. من ال prépa هذا، كل من ال prépa. ال projet الثاني اللي هو Water Rose، donc كيما اسمه على جسمه، water و rose. Donc ال projet هذايا c'est pour la valorisation des eaux usées traitées، معناها المياه المستعملة pour le bien de l'agriculture. Donc مشينا لقنطرة بنزرت، غاديكا لقينا انه فما معناها l'ONAS قاعدة تعمل في ال traitement des eaux، alors que بعديك بعد ما تعمل traitement في station d'épuration، الماء هذه قاعدة تتصب في واد، alors que معناها كي عملنا des études وشفنا معناها وكل، الماء هذا نجموا نستعملوها، bien sûr مع احترام القوانين والكل، النباتات dédiées لل fourrage، للعلفه نتاع الحيوانات. Donc احنا on est intervenu في ال point هذاك، حاولنا نربطوا بين الماء هذاك والفلاحه، في عوض ما يتصب في الواد، خاطر déjà الواد هذاك معناها جاي منه ماء نتاع مصانع اخرى والكل، بديت يتمسخ. كي يتمسخ الماء راهي مشكلة كبيره، معناها تسمى eutrophisation، وتاثر برشا على ال cycle de vie نتاع حتى الحيوانات اللي تعيش وسط الماء. Donc احنا حاولنا انه معناها الماء هذا نستغلوه pour le bien de l'agriculture à travers les plantes والكل، كيما العلفه كيما قلت لك. و pour وهذاك منين خلق ال projet Water Rose. و pour bien معناها باش نعرفوا على ال projet هذا وكل، عملنا l'événement هذا اللي يتسمى Water Rose for Change، اللي هو ان شاء الله le 24 مارس في l'auditorium de l'Institut national agronomique de Tunisie، من 9 نتاع الصباح حتى الماء ساعتين. في l'événement هذا نحاولوا نلموا les acteurs de projet الكل، كيما GDA، le groupe de développement agricole، كيما CRDA، كيما l'ONAS، كيما l'Observatoire national de l'eau، l'UTAP، معناها tout ce qui est معناها العباد اللي مربوطة بال projet هذا الكل، باش نسهلوا ال processus نتاع l'administratif الاكثرية في ال projet، pour faire la médiatisation، خاطر احنا déjà بدينا في ال projet، وصلنا في ال phase تاع les autorisations من عند l'ONAS ومن عند CRDA وكل شيء. Donc قلنا علاش ما نلموهمش، نعرفوا بال projet اكثر، وفي الاخر نعملوا un panel معناها يزيدوا معناها نحكيو على ال projet. Déjà, on veut bien معناها remercier les partenaires اللي حبوا يعاونونا في l'événement والكل. Si je peux les citer معناها والكل. كان ما فماش des marques ما يصيرش. BNA، كيما يقصدوا مش شريتين. كيما ال BNA و l'IRESA، Université de Carthage. Merci beaucoup les partenaires اللي عاونونا. و juste حاب نذكر اللي معناها malgré les conditions تاع الكوفيد والكل، احنا نحاولوا نحترموا ال protocole à travers نعطيو les bavettes في ال welcome pack اللي يجي مع les invités، نعطيو le gel désinfectant، و bien sûr نحترموا distanciation معناها في l'auditorium de l'INA، déjà كبير هو، donc la capacité نجم توصل حتى ل 100 personnes. باهي، يعطيك الصحة نادر، الله يخليك. عندك ما تقول سي مراد؟ نحب نشير لأهمية ساعة السيد المهندس ال futur ان شاء الله، خاطر يعمل في ال PFE هكا. والشيء اللي قاعد يقول فيه معناها حاجة أهمية محورية، معناها ماء وقمح، vous imaginez. باهي، يعطيكم الصحة الناس الكل. Juste احنا باش نسمعوا tout de suite minute étudiant، باش نسمعوا على حاجة اسمها CROUS، كان تعرفوها، إذا كان ما تعرفوهاش تسمعوا tout de suite. الو IFM مع هاجر الحناشي على IFM احلى راديو. CROUS، شنو هو ال CROUS؟ هو l'abréviation تاع les centres régionaux des œuvres universitaires et scolaires. دورو باش يسهل les conditions de vie تاع les étudiants اللي باش يقراو في فرنسا par des aides financières، logement، restauration et même accompagnement. في بالك اللي من le 21 janvier l'État français قرروا باش les étudiants étrangers الكل يوليو يتمتعوا ب des repas dans les CROUS juste à 1 euro، وهذا durant toute la période de la crise sanitaire. الو IFM مع هاجر الحناشي على IFM احلى راديو. Donc رجعنا لكم، احنا مكملين مع بعضنا من توا حتى كش لل4 نتاع العشيه. كنا سالناكم في اول l'émission قداش عدد des étudiants inscrits في ال cycle préparatoire، وقلنا لكم تنجموا تحطوا les réponses نتاعكم على ال page Facebook Campus France. فما شكون جاوب على الاجابة الصحيحة اليوم، هو كريم الغرسلي، هو اللي ربح معنا، وال réponse هي 9881. Donc احنا pratiquement وصلنا لاخر l'émission نتاعنا. Juste نخليكم كلمة الختام، نص دقيقه، نص دقيقه، نص دقيقه. Donc نبداو معك مدام شهيره، اللي ما تحبش مدام شهيره. بي اخر واحد تكلم، اخر اول واحد باش يختم. نادر. Juste merci beaucoup اللي invité تنا الكل، و juste معناها تنساوش les foires، le 1er و le 2، le 3 افريل، ومن le 24 حتى le 28 في المنزه 6، والاخر في l'UTICA، و l'événement le 24 مارس ان شاء الله à l'INAT، cité المهرجان. يعطيك الصحه. سي محمد علي. Peut-être juste un conseil pour ceux qui pensent à aller en classe préparatoire. ما تخافوش، معناتها c'est une expérience، وحتى كان ما تنجحوش تنجحوا في حاجة اخرى dans la vie، c'est une expérience باهيه. واللي خاموا زاده pour créer leur boîte، حلوا société نتاعكم، ما تخافوش زاده، خاطر vous aurez jamais la réponse à toutes les questions que vous vous posez dans la vie. معناتها il faut pas passer sa vie à réfléchir, parfois il faut se jeter à l'eau. Voilà, et pour ceux qui veulent s'investir dans un projet innovant, vous pouvez me contacter pour Datagram. مرحبا سي مراد. بالتاكيد على قيمة مهنة المهندس. Voilà. معناها حاجة كبيره، حاجة كبيره، فلسفة كامله، هدف نرسموه، منهجيه باش نخلطوا لك الهدف هذاك، تصرف العراقيل اللي باش تعرضنا، وتو كثروا العراقيل في الزمان نتاعنا. Et puis ما ننساو les bâtisseurs معناها de la Tunisie، برشا مهندسيه، que ce soit نتاع السدود، que ce soit في ال génie civil، في ال travaux publics. قراو في l'INAT هذوما. تحية، voilà. مدام شهير، عندك دقيقه. هيا بي يا Justement, bon, je vous remercie بالحق معناتها خاطر pour l'invitation et tout، خاطر c'est une occasion ساعة باش justement on parle du métier d'ingénieur. Je confirme شنو قال سي مراد. Je suis pas ingénieur, mais je suis entourée d'ingénieurs et je dis que vraiment le métier de l'avenir, du présent, du passé, c'est l'ingénieur. Peut-être تغشوا عباد، mais c'est vrai، خاطر كيما قال سي مراد، c'est un état d'esprit. معناتها être ingénieur خليك تعرف تتصرف في برشا مواقف ومعناتها tu maîtrises برشا حاجات. Donc الحقيقة نشجع برشا les étudiants ولا العباد اللي يحبوا يمشيو في ال cursus هذا باش يعملوه. C'est vrai, il est pas évident, il y a beaucoup de difficultés là où il faut se préparer. C'est partout فما des difficultés, mais il faut juste faire avec، وان شاء الله بالتوفيق للناس الكل. Voilà. ميرسي. عايشك، يعطيك الصحه، الله يخليك. انا نسلم برشا على زميلي يحيى في ال prod، ونسلم برشا زيد على زميلنا حسين، ونقول مرة اخرى ان شاء الله لاباس عليها الوالده، ونسلم زيد على nos partenaires Estudiant et Campus France Tunisie. يعطيكم الصحه، كنت معكم هجر الحناشي، bye bye، في الامان.